Good morning everyone. So one more day at Shivalik Ultra Run. So we are doing a rafting in this Vyas River और नदौन में है हम अभी, तो आप लोग नदौन में भी राफ्टिंग कर सकते हैं, राफ्टिंग का आनंद ले सकते हैं. तो वी हैव लॉट मोर एक्टिविटीज टू शो यू, कुछ है करने को. एंड हिमाचल में इतना एडवेंचर स्पोर्ट्स होता है, मतलब अगर समवन इज एडवेंचरस, कनेक्ट. देखिए जरा व्यू मैं सराउंड दिखाता हूँ आपको. So this is our boat which is getting prepared for raft. तो अभी फिल कर रहे हैं. ये हमारा पंप है सामने. तो अभी जितने भी पार्टिसिपेंट जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं उन्होंने पिक कर लिया और अब वो निकल रहे हैं. घुसने वाला हूँ और आगे की सनसनी वीडियो में बनी रहेगी. So guys, we have started this and you see everyone is enjoying right now. But अब ये पता तो आखिरी में ही चलेगा कि कौन सबसे ज़्यादा enjoy कर रहा है. और ये हमारे जो हमें ले जा रहे हैं, भैया आपका नाम क्या? संतराम जी हैं. इन्होंने बहुत ही अच्छा खूबसूरत डेमो दिया और मैं देख रहा हूँ कि और बहुत ही अच्छा सब चप्पू चला रहे हैं और मेहनत कर रहे हैं. और देखिए आप व्यास के बीच में, और वहाँ से हमने अभी स्टार्ट किया था. ये है नज़ारा. अभी वी आर इन द मिडल ऑफ दिस व्यास रिवर. व्यास के बीच में चलने का अलग ही एक लुत्फ है. और आप देखिए क्या मज़ेदार है. ये धारा हिमालय से निकलती है डायरेक्ट और आनंदमय. मतलब काफ़ी लोगों को कुछ देखिए आप. और यहाँ पे एक्सपीरियंस बंदे भी हैं. और ये है नज़ारा यहाँ का. खूबसूरत खूबसूरत खूबसूरत. I belong to Kullu and this is my second time that I have come here. Coming to Ultimate Survival Camp is always a pleasure. And in addition to the activities of running and fun and frolic, rafting I think is a very good thing that we are doing it. I have done rafting 3-4 times in Zanskar, in Rishikesh and in Kullu of course. And but rafting here is a different experience altogether. And especially with the friends coming from all over, from Mumbai and way down south and other places, it is a real pleasure and we hope that it continues. Cool. Inshallah. मैं श्वेता हूँ, मैं मुंबई से आई हूँ. मेरा ये फर्स्ट सर्वाइवल का कैंप का पहला अटेंडेंस है. मुझे यहाँ की अरेंजमेंट्स और यहाँ की सारी जो राफ्टिंग वो जो भी है मुझे बहुत अच्छा लगा. मैं दोबारा आना चाहूँगी. Hello G, my name is Tarunima and this is probably my 5th time rafting, and I think the name of the camp justifies itself and I'm having a great time. And if you're a beginner and who wants to start doing rafting, this is a great place to come, so please do that. Hi, I'm Harpreet, popularly known as Harry, and I'm a caterer by profession, and I was taking care of the food out here. And this place is ultimate, as its name suggests, it's an ultimate survival camp. Thank you. Hi, my name is Pooja and we've come from Bombay. First time in everything. Of course, running has been my passion. I've been running for many years now. But everything else has been for the first time and it's been beautiful. Ultimate survival rocks. Wow. Hi, I'm Geeta. I'm from Delhi. और मैं फर्स्ट टाइम आई हूँ यहाँ. बेसिकली मैं हिमाचल से बिलोंग करती हूँ, बट यहाँ रनिंग के लिए फ़र्स्ट टाइम आई और राफ्टिंग भी फ़र्स्ट टाइम कर रही हूँ और अमेजिंग एक्सपीरियंस है. Thank you. Wow. Hi everyone, my name is Rakhi and I'm traveling from UK and here for a visit for family, but Ultimate Survival Camp I put a cherry on top because this is absolutely brilliant experience and it's the first time I've come here. Wow. So thoroughly enjoying it, we'll love to come again. Cool. Hi, मेरा नाम सरोज है और मैं अम्बाला से आई हूँ. फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है बट ऑसम एक्सपीरियंस. Wow. Hello, my name is Vikram Sirohiwal. I'm a Sufi singer and Qawwal. और मैं पहली बार यहाँ आया हूँ and it's totally amazing and mind blowing. Loving the rafting, doing it for the first time. Wow.
Hello there, I'm Richa, I'm from Mumbai, and this is my first experience to Ultimate Survival Camp. It did take some time to reach out here, but once I've reached, I'll make sure I'm going to be here every year. This is the best place for everyone who's watching this video on YouTube or wherever. This is the best place for you to come together with your family and explore to each and everything for the first time. That is, it includes everything: obstacle running, river rafting, everything. You can introduce this to your children and introduce fitness in them and make it a habit and a routine in your kids' life. I just loved it, and I'm going to be here every year. Thank you. Here you go. Hi. You have to be little loud. My name is Tanisha. I'm a student and this is my first time rafting and I'm really excited. It has been such a fun journey and I love it over here. Wow, wow, wow. Very nice. Thank you for your thoughts. Wow. आगे आ जाओ इनके पास. Don't think about chilled water. दोस्तों हमारी बोट बीच नदी में रुक चुकी है और बिकॉज की पानी कम है इसलिए तो हम लोग बीच में स्टक हैं. अभी हमारे कुछ फ्रेंड्स नीचे उतरेंगे और they'll help. चप्पल से भी नहीं चला जाएगा, आप पहन के देख लो. दोस्तों अभी जैसे बोट हमारी फंस गई है तो ये सब लोग हेल्प कर रहे हैं. बहुत ही फन हो रहा है. I think I've never done this ever in my entire rafting experience. First time, so every time it's a new experience. New experience. It's a new one. तो ये राकेश जी वहाँ पर हैं और ये भी हेल्प कर रहे हैं. मैं वहाँ पे. Wait. Yeah. Go easy. Just hold the rope. Give her a pedal. Give her a ऑन बोर्ड कर लिया है. ये एक्सपीरियंस है दोस्तों और ये एक्सपीरियंस किए जाते हैं. थ्रिलिंग. ये किया कैप्चर किया ना सबका? हाँ, ये कैप्चर हुआ है. ये टीचिंग का एक्सपीरियंस. That is why in my entire rafting experience. But you need to share these. Fun. You can't keep it to yourself. Yeah, you have to. Seriously, I'm going to haunt you otherwise. Share the banana. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. हम ज़्यादा तेज मार रहे हैं actually. हैया हो हैया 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 हो हैया. सुंदरा बेवफा मेरा कातिल हो गया आके जो पैडल मारो. उस कॉर्नर में लो जल्दी से फॉरवर्ड. उस कॉर्नर में जाना है हमें. मुझको थोड़ा वाटर लेवल थोड़ा सा फास्ट हुआ है और थोड़ा सा मतलब इतने रैपिड्स नहीं है बट ठीक है. इट्स अ गुड एक्सपीरियंस फॉर अ बिगनर एंड यू सी एवरीवन इज एंजॉयिंग. इन्होंने हर तरीके का कार्य कर लिया आज यहाँ पे इस राफ्ट पर और सब कुछ बिल्कुल पिक्चर परफेक्ट है. यू कैन सी. और I'll leave the details of Ultimate Survival Camp so that you can connect with us. And चप्पू एक्चुअली बह गया है तो हम रेस्क्यू मिशन पे हैं. अभी सभी लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत तेज से चप्पू चला रहे हैं क्योंकि एक चप्पू हमारा आगे चला गया है. थोड़ी सनसनी. बी फोकस. ये देखो एक्चुअली चप्पू बह गया था, बोट हमारी फंस गई थी तो अब ये लोगों ने सबने पास मारा है ताकि वो चप्पू को हम रेस्क्यू कर सके, है ना. वो भी हमारी फैमिली का एक हिस्सा था तो बिल्कुल सनसनी चल रही है यहाँ पे बिल्कुल.
और गाना भी चल रहा है, मस्ती चल रही है, सब अपने अपने टास्क में लगे हुए हैं और हम चप्पू तक पहुंचने वाले हैं। ये रहा हमारा चप्पू, ये देखिए आप, आ गया। गजरा मोहब्बत वाला अखियों में ऐसा डाला, गजरे ने वाला अखियों में ऐसा डाला, गजरे मेरी जान, हाय मैं तेरे कुर्बान। दुनिया है तेरे पीछे लेकिन मैं तेरे पीछे, अपना बना ले मेरी जान, हाय मैं तेरे कुर्बान।